Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ятне тӗнче шайне ҫӗклеме пултарнӑ ывӑлӗ-хӗрӗсемпе чӑннипех мухтанма, мӑнаҫланма пултарать. Вӗсен шутӗнче граждан вӑрҫин геройӗ Василий Чапаев та. Паян унӑн асӑну кунӗ. 100 ҫул каялла пирӗн хаклӑ та паллӑ ентешӗмӗр ҫӗре кӗнӗ. Шкул ачисем, студентсем, ветерансем, тӗрлӗ ӑрури ҫынсем паян Василий Чапаев палӑкӗ умне унӑн паттӑрлӑхне асӑнса чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Дивизи пуҫлӑхне, пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫин паттӑрне Чӑваш Енре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ҫӗр-ҫӗр сӑвӑ калӑпланӑ пулӗ ун пирки, пин-пин кулӑш ун пирки шӑрҫаланӑ, юрӑ-кӗвӗ хайланӑ, кинофильм ӳкернӗ. Эпир, чӑваш комсомолӗсем, 65-мӗш ҫулта Чапаев дивизине служить мана ҫаклантӑмӑр. Ну, мӗнле калас, служба аван иртрӗ. Эпӗ войска связӗнче служить турӑм. Служба питӗ ответственный. Чапаев, конечно, вӑл паттӑрла ҫапӑҫса вилнӗ. Пиршӗн яланах тӗслӗх пулса тӑрать. Василий Чапаев виҫӗ хут Георгий хӗресне тата медальне тивӗҫнӗ. Хӗрлӗ Ялав орденӗн кавалерӗ. Халӑхра ӑна Хӗрлӗ атаман тенӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Василий Иванович уйрӑмах ҫывӑх. Унӑн ячӗпе урамсем, вӗренӳ учрежденийӗсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ музей та пур. Унӑн палӑкӗ вара мӑнаҫлӑн та капмарӑн курӑнса паттӑр ятне аса илтерсех тӑрӗ.